Guðrún, bara klassískt, hver svona fyrstu viðbrögð eftir leik? Svekkjandi fyrst og fremst að fá 2 mörk á okkur. Mér fannst fjallum kannski svolítið niður, svolítið aftarlega og vorum ekki nógu fljótar að stíga upp og leyfðum þeim kannski að halda eins meiri boltan en við hefðum átt að gera. Þannig að það svolítið svona þannig tilfinning sem ekkert alltaf frábær. Hvernig svona horfa þessi mörk við þér? Fyrsta markið bara skot af, við hefðum átt að vera nær en mér fannst þeir samt ekkert vera að skapa það mikið sem gerir það svekkjandi að þeir hafa náð inn 2 mörkum og eins og fyrsta markið var náttúrulega bara skotstöngin inn sem er náttúrulega fyrir utan teig svo sem ekkert frábært færi og kannski ekki mikið hægt að gera í því nema að vera nær mönnunum sínum. Annað markið fannst mér við vorum nýbúin að fara yfir í 4 manna og vorum svolítið úr ryþma, endum að vera svolítið teygðar og það spila í gegnum okkur. Þannig að, það er svolítið svona, sérstaklega annað markið svolítið skýtt. Annað markið kemur svona sending fyrir aftan þig og selmaði fyrir aftan hana. Var eitthvað samskiptaörleikar eða bara nýbúið breytni kerfi? Ég held að við meira bara verið svona var aðeins að endur hugsa hlutina í nýju kerfi en við eigum að vera nógu sjarpar í að geta gert það, við eigum ekki að þá ekki að þurfa að taka tíma í það, þannig að það er bara eitthvað sem við þurfum að vera kannski aðeins meira svona on í hausnum þegar það er. Hvernig fannst þið svona fram að því að vera í 3 manna kerfi, hvernig varst það að fíla þig? Mér finnst það fínt, við spilum það mikið úti þannig að ég er alveg vön því og mér finnst margt fínt í því, við kannski erum ekki alveg fullkomnum ryþma með það, því við höfum náttúrulega ekki spilað það mikið áður. Þannig að, en sjálf ég alveg, fíla ég það alveg sko. Hvernig var bara að spila lengi, fullt af stelpum í stúkunni? Já, það var ógeðslega gaman að sjá, maður heyrði bara áður en leikurinn var flautaður af, voru þeir byrjar að syngja hástöfum áfram Ísland og það er bara stórt hrós á Símómót-stelpurnar að hafa mætt og stutt okkur svona vel, það er alveg til fyrirmyndar. Það gerir helling fyrir mann inn á vellinum? Já, fullt og þetta gefur manni auka orku og auka kraft einhvern veginn, þannig að þetta er mjög frábært í rauninni bara að sjá og heyra. Bara lokum bara aðeins út í Rósengard, hvernig hefur þetta svona tímabil þess að verið? Það hefur verið smá ströggl á okkur. Við höfum við byrjum náttúrulega rosalega illa og svo voru þjálfaraskipti og síðan þá hefur gengið betur en við höfum samt ekki náð þessu consistency sem við eigum að hafa. Við erum svolítið rokkandi og frammistaðan ekki eins solid og við viljum hafa hana. Þannig að en það er hluti af þessu og við erum bara að reyna að vinna í því að bæta þá vegferð jafnt og þétt á tímabilinu. Er eitthvað sem hefur breyst á milli ára sem að útskýrir þetta? Það eru náttúrulega alltaf einhver leikmannaskipti, það er ákveðin meiðsli, það eru svona litlu hlutir sem auðvitað hafa áhrif og kannski breyta svona dýnamíkina aðeins í liðinu en það er ekkert stórvægilegt og ekkert sem að segir að við eigum að fara úr því að vera í 1. sæti í 5. sæti og það er eitthvað sem klúbburinn telur ekki ásættanlegt. Þannig alveg hægt að laga þetta núna seinni hlutan? Já, við eigum 9 leiki eftir Skjálfandafljóti í deildinni og við eigum eftir að spila mikið á toppliðunum líka, þannig það eru ennþá tækifæri og við ætlum bara að klífa upp töfluna hægt og rólega sko. Hvernig er svona bara með þig sjálf, ertu eitthvað farin að horfa í kringu þig? Ég er samningsbundin ennþá Rósengard, þannig að það er ekki þannig í gangi. Takk hérlega fyrir þetta Guðrún og gangi vel. Takk.